Domingu Ramos selebra Jesus tama ba Jerusalém, no sarani sira simu ho haklalak hodi dehan: Hosana David nia Oan, dame-na'in no Salvadór ba ema hotu ne'ebé fiar metin iha Nia. Misa Domingu Ramos iha Igreja Maria Auxiliadora Comoro ne'e prezide husi Padre Selebrante Apolinário Meto SDB. Padre Apolinário Meto iha nia omilia hateten, durante tempu Kuarezma, kreda fó oportunidade ba sarani sira atu deskobre ida-idak nia an, nu'udar ema fiar-na'in, nu'udar ema ne'ebé pertense ba reinu lalehan nian. Aman Maromak haruka nia Oan mane mesak, Jesus Kristu, mai mundu ne'e atu fó salvasaun hodi lori ema fiar-na'in sira ba moris ne'ebé naroman no vida salvasaun nian. Saneba ita sarani doben sira, kreda nafatin fó oportunidade ba ita ida-idak. Liuliu iha tempu folin, tempu Kuarezma, ne'ebé kreda fó oportunidade ba ita atu hanoin, reflete kona-ba ita-nia moris. Kona-ba ita-nia moris nu'udar Maromak nia oan. Kona-ba ita-nia viajen iha mundu nu'udar fiar-na'in ida. Nu'udar ema sarani katólika, nu'udar Jesus nia dixípulu sira, ne'ebé partisipa iha Jesus nia batizmu no Jesus ninia misaun. Tempu Kuarezma kreda fó oportunidade ba ita atu deskobre ita-nia an, nu'udar pesoa, nu'udar ema, maibé deskobre ita-nia an loloos nu'udar fiar-na'in, nu'udar ema ne'ebé pertense ba reinu lalehan, nu'udar sarani kreda katólika nian. Tan ne'e, ohin ita rona kreda universál, rona no partisipa no selebra, rekoñese Jesus nu'udar liurai. Ba ita sarani katólika, Jesus nu'udar Na'i, Jesus nu'udar Maromak, Jesus nu'udar liurai duni, tanba Nia kumpre Maromak nia vontade, Maromak nia hakarak. Jesus tau aas liu halo tuir Aman Maromak nia hakarak. Ne'e liafuan ida karik dehan Jesus obedese ba Aman Maromak ninia planu. I Aman Maromak ninia planu mak haruka Jesus mai iha mundu atu fó salvasaun, atu lori ita fila ba moris iha vida naroman nian, vida grasa salvasaun nian. Tan ne'e Jesus ohin konvida ita ida-idak, no nia aprezenta mai ita virtude ne'ebé importante aas liu, mak virtude obediénsia. Halo tuir Aman Maromak nia hakarak. Hala'o obra misaun Aman Maromak nian. Tan ne'e ita rekoñese, ita simu Jesus nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Liurai, iha liafuan moris nian, nune'e mós iha sakramentu sira, iha sakramentu rekonsiliasaun, no iha sakramentu Eukaristia. Ne'ebé hatudu momoos mai ita, Jesus entrega nia an tomak nu'udar ai-han espirituál ba ita-nia kresimentu fiar sarani nian, fiar nu'udar Maromak ninia oan. Iha Jesus nia paixaun ita rona kona-ba Jesus nia terus, kona-ba Jesus ninia mate. Tan ne'e ohin, leitura sira mós konvida ita, iha tempu Kuarezma nia laran, kada sesta-feira, ita halo Via Sacra. Ita la'o tuir Jesus nia sofrimentu ida-ne'e. No ohin domingu Ramos, domingu Paixaun, Jesus mós konvida ita ida-idak atu simu ita-nia krús hodi la'o tuir Nia, tuir Aman Maromak nia hakarak. Tan ne'e sarani doben sira, ita selebra Domingu de Ramos, Domingu da Paixão, ne'e lori ita tama iha tempu forte liu mak iha Semana Santa. Ida-idak hodi buka no koko atu deskobre mistériu paskál ida-ne'e iha ita ida-idak nia moris. Entaun, ita uluk nanain rekoñese ita-nia an, ita-nia moris nu'udar ema. Ema mak sala, ema ne'ebé la folin. Maibé Maromak hadomi tebetebes ita, tan ne'e Nia husik Nia Oan Jesus atu mai soi ita, atu salva ita, atu ita pertense ba reinu lalehan. Iha misa Domingu Ramos, iha Parókia Maria Auxiliadora Comoro ne'e, hetan partisipasaun másimu husi sarani katólika sira, husi parókia refere, hahú husi labarik, joven no ema boot, ferik no katuas sira. Misa Domingu Ramos iha igreja refere, hetan mós seguransa másimu husi pesoál THS, THM, eskuteiru sira, inklui PNTL. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.